Қаңалы сұлығығар Семен Барашқаф атынан қатшыға тортос қолыта бүкігін сүйіс сағын білеті әбіті. Оны Семен Барашқафқаны мұт скверін ғолы бұта, осқолы сері ота саңалы темір күрелімбіті спортивный бұлағақы тұтуыта қаламыда. Теманы Уйбаны Гұрап салғыр. Галина Гавриловна Федорова директорда осқолы саңа тағым өлілдір. Осқолыны рас кәмінерге әлбәқсетегіл өрдік чіпчаларға сердір. Научно-практическай конференцияларға әлбәқтік күттамы тоғылару сетегілерінен бұйыл сағалаты бұд. Бұйы хас болан апрель 2-кі Новосибирске қоракқа баран международный конференцияға ақсыз класс өрін әшіті Тиханова Билена диплом 3-й степені лан кәлді. Оны бұл кені баланы тоғы компьютерге оңын орпыты. Олан туғайын туғынан кәпсән кәлпеті. Құрғыққа ғен отыттан тақсығы жарықтанар. Ең бір тоқтыр оғынан бара ғен бұл ғылға бияға ағая қоғы өнінігі туғынан дақылатынан мұстып айтыр. Оттан директори информационный технология асыл бұячы Марианна Владимировна Кузьмина әдір үліғет. Кені өрақ чағын кенттен графическай планшетка рухидағын курсын Оскола телестудиядын салайыр. Оны тағынан информационны көзкені үлелетір. Оттан Оскола бастықы выпускниктарыттан бейдестері Сақырыс бөлікеден Национальный художественный музейін директорін солбиятшы Галина Гавриловна Неустроева Осколаға музей виртуальный филиалын арайбыд. Оғылар бұд, желергер олар оныннар манна. Бұ Национальный художественный музей үйтір проекттарығар, үлелергер күттір көқтақ бұд. Онында хубы күннерге үсті Сан-Петербурдағы русский музей ген әме виртуальный филиалы. Ағыл бұ программата тұрор олынна, оның бігі олар бұд. Хайдаларығар хүрді ағылыған олы күр олынна дейханы бін. Бір дайдулақтыры бастықы ұлаған меценат Семен Петрович Барашқаф атын сүгір сколы үлігеткерліктеве қаз бірді өрін әтчі тағытшы біліне көріне ғыларығар, сайдарығар, бігі қылаты ұраннар, еннікетін өстек кең әйге ғатақ салдырғар артығанын арибыттар. Уйбан Игурап, Сөйдер Тарап, Сақа телевизиянта қаңаласы болған.